Ты поначалу музыка, одна ты говорила, мать. Я. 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 Meeldib. Hästi. Kas sul on mingi lemmikspordiala ka või sobivad kõike? Lemmik on mul suusatamine. Ja miks sulle suusatamine meeldib? Sellepärast, et seal saab tugevaks ja seal saab ka nagu kippiga vehkida. Ja... Kas järgmisel aastal tuled ka sportima? Jaa. Väga hästi. Spordiüritus sulle kõige rohkem meeldis? Ratta. Aga kuidas suusasõit läks? Hästi. Siis seitse väikest passi, põrratasi kooli, just esimese klassi, et teada, kes on Sul on mõni lemmikspordiala ka või meeldib lihtsalt erinevaid alasid arrastada? Suusatamine. Miks sulle suusatamine meeldib? Sellepärast, et ma oskan seda hästi. Aga kuidas rattasõit meeldib? Natuke halvasti, sest ma ei oska seda väga hästi. No küll sa jõuad veel harjutada ka ju, eks ole? Ja. Aitäh! Pidu meeldib? Hästi. Mis kõige rohkem meeldib siin? Ma ei tea. Mis lemmik spordiala on? Rattasõit. Aha. Kas järgmisel aastal ka tuled sportima? Aplausos.
teiste. Vähikõndidev. Väga armas. Teeme aplausi talle. Tubli tüdruk. Kas on meil? Tuleb veel.